ʻoku ʻi ai e fitu ʻata, ʻoku ʻi ai e fitu ko ʻetau kamata. Ko e 10, ko e 7 pē ʻa e pō ni ki he 10, ko ʻapongipongi, ko e 7 ki he 11. ʻA ia ko e Siasi Sīsū Kalaisi mo e Kau Māʻoniʻoni ko e ʻaho kimui ni, ʻapongipongi. Pea toki mahino ai hotau taimi ki he pongipongi Tokonaki. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakatapu atu ʻa Fano. Pea ke u fakatapu ki he ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fahu. Fakatapu ki he ʻAine ko Mele, mo e lepa ʻoku fai. Kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga kotoa pē loto fale ʻo e fāmili. Tuku muʻa ke u lau ʻa e monū pea mo e tāpuaki. Fakakoloa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOmi ʻa e faingamālie ni ke u lave ai. Hangē ko ʻeku lave kimuʻa, ko hotau kāinga, e ʻofa ʻa e ʻOtua. Folofola hifo ʻe kamata ʻaki ʻa e lotu pea mo e hiva ʻo e efiafi ni. 455 ʻi heni, ke tau hiva. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai ki hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ʻa e fungani, taʻelava ke malau, koeʻuhi pē ko au. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai ki hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa ʻa e fungani, taʻelava ke malau, koeʻuhi pē ko fakamasivaʻi ʻa e meʻa ka lahi fau. Tuku hoʻo hoa mo e tamai, tuku ho nāunau, koeʻuhi pē ko au. Māfimafi. ʻA e ʻAfiona ko koe ʻemau Tamai, ko ʻemau Tamai fungani ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻO fungani naʻe talu mei he kamataʻanga, tala mai naʻe ʻi ai ʻa Folofola. Naʻe hoko ʻa Folofola ʻo kakano, ko e Folofola ē pē ko ia, ko e ʻOtua ia. Ko e ʻOtua lahi, ko e Taʻemahakulea, ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe tatau, ha taha ʻe kakunga. He ko e māʻoniʻoni, ko e Tapuhā ʻa e ʻAfiona. Mau hā ki langi kuo tau, mau pata lātū. Mau maʻu ha ʻOtua tatau ai pē ia ʻi ʻaneafi, tatau ʻi he ʻaho ni. ʻE fai pehē ai pē ia ʻo lauʻi kuonga pē tangata. ʻIkai haʻo kamataʻanga, ʻikai haʻo ngataʻanga. Ko e ʻOtua fakaleveleva hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi homau laumālie fakakoloa kuo feia. Neongo ʻoku ke tō atu ʻa e vāsi koula ʻa e loto fale ko eni, ka ʻikai te mau hanu ke mau tolu ke lāunga. He ko e māfimafi ʻo e ʻAfiona ʻoku makatuʻunga ʻi he Taʻemahakulea hoʻo ʻAfio. ʻOku ke māfimafi ke tō atu. ʻOku ke māfimafi ke fakamoʻui. Ko e koloa mo e tāpuaki ʻo e efiafi ni, mau laveʻi kuo na pangapangamālie e meʻa kotoa pē. Kuo ne na pangapangamālie, he naʻa mau teu homau ngaahi loto ke aʻu ki ha efiafi pehē ni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio he meʻa kotoa pē. Pea ko e ako ki heʻemau moʻui, ke mau fakafetaʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Pea ko e fakafetaʻi ʻoku hake homau loto, ʻoku fai pē ia he ʻalomālie, pea aʻu pē ki he ʻalotāmaki. Mau lea fakataha pē pea mo Siope, ke mau tali ko e lelei, mau tali, taʻetali mo e kovi. Pea ko ia e makatuʻunga ʻemau ui atu ki loto tatau na ʻEiki. Koeʻuhi he kuo ongoʻi he loto fale kuo mapaki e fā. Pea neongo ʻoku kei ʻalaha, ka te mau hanu ko hā. ʻOku makatuʻunga ʻemau fakafetaʻi, he ko koe naʻa ke foaki, pea ko koe ʻoku ke toe toʻo atu. Ko ʻemau lotu ʻa hoʻo nonga, ʻa e nonga ʻoku mamaʻo he tatae ʻo e ʻatamai ʻo e tangata. Fakafiemālieʻi ʻaki ʻa e ʻulumotuʻa. Fakanonga ki he fahu. Fakafiemālieʻi e kiʻi fānau paea. ʻAmoʻamo ʻi Sāmiu ka ʻai fokotuʻu ni. ʻAi tāpuekina ʻEiki e fānau pea mo e fanga mokopuna. He ʻoku tangi lau ai tu. Koeʻuhi he ʻoku nau ʻofa ki heʻenau faʻē, nau kui. Ko ia e ʻuhinga ʻemau ʻunuʻunu mai. Ke afe mai ho Laumālie, mo e lolo e fakanonga. Lilingi homau haohaoa. Tuku ke mau loto lahi. He ko ʻemau Tamai koe ʻoku ke ʻafio mei he langi na. ʻOku ʻikai puli ha meʻa ia ki ho fofonga ni. E lotu ʻoku hake he efiafi ni ʻEiki ko e lotu pē ia ʻo e fakafetaʻi. Mau lotu ki he ʻAfiona. ʻO nonga ke mau ʻinasi ai pea mo e fāmili. Neongo ʻoku teʻeki ai aʻu mai e tangataʻeiki faifekau, ka ko e maʻu ʻi he Laumālie ʻo e ʻAfiona. Ke afe mai ʻa e ʻAfiona, fai homau fakafiemālie. ʻEiki, afe ʻi taulalo ʻa e ʻAfiona. Tau kau pea mo koe ʻi he polokalama te mau fai he pō ni. Tuku kotoa pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Foaki atu ʻemau moʻui ke ke meʻangāue ʻaki kimautolu neongo ʻemau taʻetau. Fai kotoa pē ʻi he lotu ni ʻi he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko koe pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola ʻe lau maʻa kitautolu he efiafi ni, 105 ʻi he ngaahi Saame. Lau pē mei ai ha ngaahi veesi. Fai mei ai haʻatau fevahevaheʻaki he efiafi ni, fakalotolahi maʻa kitautolu. ʻA ia ʻoku pehē fakalea e folofola: Fakafetaʻi kia Sihova, kailava ki hono huafa. Fakaʻilo ʻene ngaahi ngāue ki he ngaahi faʻahinga. Hiva ki heʻene ʻAfio, tā haʻape ki heʻene ʻAfio. Fakalaulauloto ki heʻene ngaahi ngāue fakaofo. Polepole ʻi hono huafa tapuhā. Ke fiefia e loto ʻo hā kumi kia Sihova. Huhū kia Sihova mo hono huhū. Kumi ki hono fōtunga ʻo ʻoua ʻe tuku. Manatu ki he ngaahi meʻa fakaofo kuo ne fai, ʻa ʻene ngaahi fakaʻilonga, mo e ngaahi fakamaau kuo ne puʻaki. Veesi 11. Heʻene pehē, te u ʻatu moʻou ʻa ʻi Kēnani, ko e laine ia homou tofiʻa. Tau ngata pē mei ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Kole ke u fakamalumalu atu. Talaʻofa kuo ngāueʻaki he ʻulumotuʻa. Tuku pē muʻa ke u fakaʻapaʻapa ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku kei toka hono fakalakepā. Taʻahine ko Mele, kae ʻumaʻā e fahu. Pehē ki he fāmili, mo kitautolu kotoa pē kae ʻumaʻā e fānau. Folofola he efiafi ni. Feinga e pēteliake ke fakafehoanaki ʻa e moʻui pea mo e tuʻunga ʻoku lolotonga ʻi ai. Kapau ʻe ʻi ai ha kaveinga ʻe fakakaukau, ʻoku pehē ni hono fakalea, fakafetaʻi. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e pēteliake ki he Saame ko eni, ko e fakafetaʻi ʻa e hōhoa tatau. Pea ko e natula ia ʻo e pēteliake, ʻoku fakafetaʻi e hōhoa tatau, pea fakafetaʻi e fesituʻaki. Koeʻuhi ko e laumālie ʻo e pēteliake, naʻe fepaki pea fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga. Koeʻuhi ko e tuʻi naʻe sio mei hē, pea mo hono foha ko ʻApisalome. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga, ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ko e hā e tuʻunga mo e meʻa ke fai. Pea ko e fatongia pē ia ʻo e pēteliake naʻe fai ko e fakafetaʻi. ʻOku kehekehe ia mo kitautolu. Ko kitautolu ʻoku tau fakafetaʻi he ʻalomālie. ʻO hangē ko e fakamatala ʻo e Saame ko eni, ko e Saame ʻo e fakafehoanaki. Pe ko hono ʻai ʻe taha ke mahino ange, ko e hōhoa tatau ʻa e tauhi pea mo e tauhi. Pea ko hotau ngaahi loto ia mo ʻetau fakaʻamu ke ʻalomālie, pea faingamālie e meʻa kotoa, ka tau heʻaki ʻa e fakafetaʻi. Fakakaukau ia ʻa e pēteliake ni, ʻoku ʻomai e fehangahangai ia ʻo fungani ʻaki ʻa ʻene fakafetaʻi. Pea ko e kiʻi fakakaukau ia ʻo e efiafi ni, mo hangē ko e lotu kuo hake, kuo lilingi loʻimata hotau loto fale. Pea hala ke tau fakafetaʻi, ʻo hangē ko e fakakaukau ʻa e pēteliake. Ko e ʻaho ko ē faingataʻa, kei fakafetaʻi pē. Tau natula tangata ke ʻoua naʻa tokatokatāmaki e fononga. ʻIkai toe fie fakafetaʻi ha taha ia. Mālie e loto naʻe ʻi he pēteliake ni, neongo e faingataʻa ʻoku fasitanunu he moʻui, kei fakafetaʻi pē kia Sihova. Kei kailavaki pē. Ko e taha ia e meʻa mālie ʻo e ngaahi Saame ʻa Tēvita. Ko e ʻaho ko ē ʻene faingataʻaʻia, pea kuo fasitanunu ai, ko e taimi ia ʻoku ifo ai ʻa ʻene fakafetaʻi. He ko e taimi ko ē ʻoku fepaki ai ʻa e ongo uaea moʻui, pea ʻoku ulo. Ko e fakakaukau ko ē ʻa e pēteliake, ka ʻoku ulo mai ē, pea molū atu ē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau tefua mai ai fāmili, ke tau hanga ki he ʻOtua ʻo fakafetaʻi. He kuo ne ʻafea hotau loto fale. He ko e ʻuli mo e efu kitautolu ʻi he fofonga mai ʻa e ʻOtua. Meʻa ʻuluaki ia naʻe toka he laumālie ʻo e pēteliake ni. Talanoa e Saame 1, kapau te u fai kapakau kau puna ki he langi, uoke, ʻoku ʻi ai. Kau ka hifo ki lalo fonua, ʻoku ʻi ai. Toki nofo leva ʻa e pēteliake ʻo fakalaulauloto. Ko e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua ʻoku talanoa ki ai ʻa e Saame ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui, ko e fakafiemālie lelei taha eni maʻatautolu. Ke ʻoua naʻa tau honu pe launga, ka tau fakafetaʻi pē. He ʻoku tokangaekina ʻe he māʻoniʻoni hotau kiʻi loto fale masiva. Kuo ne ʻosi folofola mai, ko au pē hala, moʻoni mo e moʻui. Heʻikai fou ha taha ki he Tamai, kuo pau ke tau fou kotoa pē ʻia Sīsū ʻi he pekia. Nofo pē au ʻo manumanumeliʻia he laumālie ʻoku ʻinasi ai e pēteliake. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko Tēvita ʻoku talanoa ki ai ʻa e kau ʻeke Tohi Tapu, naʻe toe pē ke tatau pē mo e ʻOtua hono laumālie. Pea neongo ko e tuʻunga kuo humu, ka ko e anga ʻetau moʻui, tō pē tuʻu. Ko tautolu, tau kiʻi meimei fakamahamahalo pē he taimi lahi. Ko e faingataʻaʻia ia hono fai e lotu, koeʻuhi ʻoku tau fai fakahoholoto pē. ʻOku lea mai e folofola he efiafi ni maʻa kitaua fāmili. ʻOku ʻikai ko ʻeta teu he faingamālie, ka ko ʻeta teu ʻi he ʻaho pehē ni. Tala mai ʻe he tokanga ngoue, kuo pau ke ʻave taha kae toe taha. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe ha faʻahinga laupisi ʻetau fai. Toe ō ia ki faʻitoka, fai pē fite ai. Ko e taʻetali e mate. Fakaafeʻi kitautolu ke tau tali. Ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, he kuo ne toʻo e taha kae toe taha. Ko hono ʻuhinga, tau mai ai ha taha ia tuʻopuna. Kuo pau ke tau fou kotoa, kapau kuo folofola mai ʻa Sīsū, ko au pē hala mo e moʻoni, te ta toe ō ki he hala ʻi fē? Mo e fakalotolahi ʻoku fai maʻatautolu he efiafi ni. Kuo pau ke tau fou ʻi he pekia. Ke tau hifo ai ki fonualoto, ke makatuʻunga mei ai hoʻo hake ki he ʻapi naʻe ʻalu ʻo teu ke tau fononga ki ai. Ka ko hono fakalotolahi eni ʻoku ou hohaʻa ki ai he efiafi ni. Ko ha laumālie ʻoku tauʻatāina ke tali ange fuli pē. Tau tui, ko e toka ʻa e faʻē ni, ne ʻosi fakahanu pē ia ki he ʻOtua, ko e hā e meʻa te ke ʻomai, te u tali pē mo e fakafetaʻi. Ko e molemole pē kau fai kiʻi talanoa fakatuʻa ko ē. Pale pē ʻoku fetuʻutaki mai ʻa Sāmiu. ʻE pea te u kole mai fāmili ke haʻu pē ʻo toe fai ʻa e fatongia ni ke tuai mai, tōmui mai tangataʻeiki faifekau. Ko ʻeku tali he ko ʻeku fakafetaʻi ia. Ke ʻi ai haku faingamālie ke u lau e mālō ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e ʻuhinga ia ke tala kuo u lava ʻo fai e meʻa ko eni. ʻIkai. Pea ʻi ai kakai ʻoku toe lelei ange. Ka naʻa ku fakamahino pē, ko e moʻui ia ʻoku ou pole taki ai. Ke u lau e mālō ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻaku he fononga. Ka ʻi ai ha ʻaho ʻoku ne ui au, ʻoku ou fiemālie pē. He neongo ko e toafa tangi eni, masiva e fiemālie, ka tau fiemālie pē, he ko hotau ʻinasi ia. Ko e toʻe pē pea mo e tangi ʻo hotau māmani ia. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau hola holo ai mei he lotu. Ko e tokolahi ʻoku ou fanongo he maama kava ʻoku ilifia e mate. ʻIkai ke totonu ke pehē. ʻOku ou feinga he efiafi ni ke tau loto lahi. He kuo pau ke tau mate. ʻE fakapapau mai ha taha te ke moʻui tuputupuʻa? ʻIkai. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tō ai e folofola ko eni, ke fakalotolahiʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ko e moʻui ke napangapangamālie ke hangatonu ai ki ʻolunga. ʻIkai. Ko hotau ʻinasi ko e mamahi. Meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau faʻa fakatokangaʻi. Tau kumi pē ʻa e fiemālie. Kae maʻu fēfē ʻa e ʻapi, kapau ʻoku tau kumi fiemālie pē? Fāmili, ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē. Ko ʻeku talamonū ia ki he kiʻi fānau, fanga mokopuna. Inu mamahi pē, kae ʻoua naʻa ngalo. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he meʻa kotoa pē ʻoku ke aʻu ki ai. He taumaiā ni naʻe ʻomi koe ke ke tangi ʻa loʻimata he ʻaho kotoa pē. Siʻi lava ngāue ia ʻa Mele. ʻOku ʻikai ke toe ʻaonga ia kia Mele ʻa e talanoa mo e kikivi ʻoku tau fai, ko tautolu eni ʻoku toe. Ko e hā ʻetau meʻa ʻe fai? Tala mai kuo ofi e ʻaho ia. Ka ʻoku ou tui ko e fakaafe feʻunga ia mo kitautolu fāmili he efiafi ni. Tau foki ki ʻapi ʻo fakalaulauloto ki he ʻEiki. Ke tau loto lahi. ʻO hangē ko e fakakaukau veloaki mai he pēteliake maʻatautolu he efiafi ni. ʻAho e faingataʻa mo e ʻefituʻua, ʻoku maama pē ʻa Sīsū, ʻoku maama pē e fofonga ʻetau Tamai Fakahēvani heʻetau ngaahi moʻui. Pea tau hanga ki ai he fakafetaʻi pea mo e lotu. Fāmili, ko e lotu, tala mai he punake, fai maʻu pē ʻo vaivai. Pea ko e fakaafe ia maʻatautolu fāmili he efiafi ni. Tau fakamātoato he lotu. He ko e ʻaho ko ē ʻe ʻunu mai ai, ʻikai ko ha toe ʻai fakakatakata ia. Ko e ke te haʻu ia tala mai, pea ke pehē atu ʻo leva, teʻeki taimi. ʻIkai, ko e pau pē ʻa e tamai ko ē ke haʻu, ko ʻene haʻu ʻana ia. Ka ko e fakalotolahi ia maʻatautolu. Tau fakafetaʻi he ʻaho e ʻalomālie. Fakafetaʻi ai pē he ʻaho e ʻalotāmaki. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe tau mamata ai ki he fofonga ʻofa ʻo e ʻEiki. Ke tau tokangaekina he ʻaho e ʻalomālie mo e ʻaho e ʻalotāmaki. ʻĒmeni. Folofola himi te tau hiva fakaʻosi ai. 540 e himi. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, ʻo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. ʻE, ke u Fakasio. naʻa nau maʻu ʻa e loto fuape ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, nau molomolomuivaʻe ki honau takimuʻa. ʻI he lēsoni, ʻoku ou kole fakamolemole atu ki loto fale na. Tau lotu ʻo tali mai ʻetau lotu, ʻo fakaʻosi atu. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he mamahi ni ke maʻu e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he mamahi ni ke maʻu e puleʻanga. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau ʻunuʻunu mai he efiafi fakakoloa ko eni, ko e lea efiafi fakatapu. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻofa. Mau ʻunuʻunu mai he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻo mau kau fakataha mo e fāmili mo e tamai, ʻEiki. Ka mau kole ʻo tokoni, ʻEiki. Mau kole ke kau ko e fāmili, kau mai ʻa e mēmipa kotoa pē siasi. Mau kole tuku ʻenau tuku fakamakatuʻu. Tamai ʻe, mau fai atu. Siʻi tuʻataha ko e fatongia ʻa e ko eni. Mau kole ʻEiki ke fai ma mālohi ko eni. Ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku ne puisua. Taimi kotoa pē. Tamai ʻe, mau kole. Ka ko e Pea ke kau he mau meʻa kotoa. Fakalaolao e fonongaʻanga ʻa mau felongoaki ai mo e kau folau mei fonua lahi. Mau felongoaki ai mo kinautolu pē mei Tonga Iki. Mau lotu ki hoʻo ʻAfio. Naʻa mau lotu ʻo kole ki he ʻAfiona ke ke fakalaolao ʻa e fonongaʻanga. Koeʻuhi ko e faʻē ni. ʻOmai ki he fānau. Pehē ki he fanga mokopuna pea mo e fāmili hono kotoa. Mau fakamolemole atu. Taimi lahi ʻo ʻemau moʻui, ʻoku mau fakahōhōloto pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ke mau hūfanga atu ʻi hoʻo palōmesi. Ko e ʻofa naʻe fai taʻetokotaha ʻe Kalaisi, ʻo hangē ko e punake kuo mau saame ai. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loloto, pea kuo ngalo hifo ki ai ʻemau ngaahi angahala. ʻI he efiafi ni, mau fakamālō atu ʻi he taʻaki muʻa ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona, pea mau muimui kotoa pē pea mo e fāmili, ke fakaongoongo atu, he ko koe ʻoku ke taʻaki muʻa. Tāpuekina mai ʻa e ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā ʻa e fahu. Tāpuekina mai siʻi Sāmiu, kae ʻumaʻā ʻa e fānau. Tāpuekina mai ʻe siʻi fānau paea ʻEiki. Ko e nonga ko ē ʻoku mamao he tatae ʻo e ʻatamai ʻo e tangata. Fakafiemālie ia ki honau loto. ʻE te ke hāʻele mai ʻo tongi e tuʻunga ʻo Mele, kae tuku ke nau fiemālie. Feitaulalo ʻa e ʻAfiona, fakafoki kotoa atu ʻa e langilangi pea mo e ngeia. Kei fakateunga ki pē hoʻo ʻAfio. ʻAve ʻa kimautolu ki he taloni ʻa hoʻo kelesi ʻo fai ai homau fafanga mo homau fakahinohino. Kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo loto mai ʻa homou ʻaloʻofa he loto fale ʻo e fāmili, ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ke taʻengata. ʻĒmeni. mo e haʻofanga. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni. Ke u hao hake ki he faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi manatu melie ki he taimi ko Mele Vāsiti Koniseti ko ē. Ka kimuʻa ia ke u lava fakahoko atu ki he finemotuʻa ko ē. Ko hoku hingoa ko ʻIveti Finekupu Namomo mei Tahi-Kolukalu, Tahimate. Naʻa mau tupu hake ko Patiola ko e faʻē ʻa Vāsiti. Naʻe fakaʻapaʻapa ia pea mo ʻeku tamai. Ka naʻa na vāofi, ka naʻa na feʻofoʻofani. Ka naʻa mau tupu hake pē ʻo hangē pē naʻa mau tākoto kete taha. Pea ko au naʻe lahi taha he fānau fefine. Pea ko Pilimilose naʻe lahi taha he fānau ʻa Patiola mo Malakai. Ko Vāsiti, naʻe kiʻi tuongaʻane ko ʻOsiti. Naʻa ma ako fakataha pē mo Vāsiti ʻi he primary ko ē ʻi Nukuʻalofa. Pea naʻa na hola naua he ako he taimi kotoa. Pea naʻa mau hanga pē ʻo ui kinaua ko e ongo māhanga. Taimi kotoa pē ʻoku ou sio ki Vāsiti ʻoku ou manatu ki he tuongaʻane. Ko hona ʻulungaanga, ʻe hangē pē ha ongo tama naʻa na ʻunivēsiti. Pea kapau te na lea fakapālangi pea ʻai mo sipela. ʻOku ʻikai ke na tokanga naua ki ai. Ka ʻoku ou tuʻu pē ʻoku ou manatu melie naʻa mau tupu hake masiva. Ka naʻa mau kai pē meʻa naʻe maʻu ʻi ʻapi ʻo Malakai mo Patiola. Ka pehē pē ki homau kiʻi ʻapi. Ka ko ʻeku lele mai ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ha taha. Aʻu ki he fānau ko homau mokopuna. Ko e vale ʻa e tamasiʻi fānau ʻa Mama naʻa ʻuma mai kiate au. Mo e tokolahi ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻilo. Ka ko ia ʻoku ou tuʻu atu ki muʻa ni, kapau ʻoku ʻikai ke mou siʻi hanga ʻo manatuʻi au mei Tahimate. Ko au ia mo Pilimilose naʻe fakakina ʻaki ʻi Hala Fatafehi. Mele Vāsiti Koniseti Kuki Folau ā mohe ai he nonga mo e fiemālie ʻo hotau ʻEiki. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai pē te ke ngalo ko ha taimi ʻo ki tō. Taulaʻeiki ʻofa atu. Mālō. kole pē heni ke u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he tangataʻeiki takimuʻa naʻa ne tataki fakalaumālie kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻE tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni maʻa e kaunanga ni ke fakahoko atu ʻa e kiʻi polokalama ʻo e efiafi ni, ko e fai ha kiʻi manatu melie ki he pekia. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakahoko atu ʻa e finemotuʻa ni. Siʻisiʻi au. Pekia, mau toko valu. Ko au ko e fika ono. ʻOku ou tuʻu mai he fakafaingamālie mai ʻa e momeniti ko eni ke u haʻu ai ʻo fai ha kiʻi manatu melie atu pea mo e taʻokete ko eni. ʻOku lahi foki ʻa e, kapau ʻe fai ha manatu melie ia ki he taʻokete ko eni, he ʻikai ke ʻosi ʻa e pō ni ʻa hono fakamatala. Ka ko e manatu melie ki he taʻokete ko eni, ko e tokotaha eni ʻa mautolu, tokotaha. Moʻui fiefia. Tokotaha nima homo. Tokotaha naʻe ʻofa ʻiate kimautolu ʻa e fanga tokoua. Ki heʻeku ʻilo ko ʻene ʻofa ko ē ʻiate kimautolu, ʻene vilitaki pē ʻi he taimi naʻe hoko ai e fakatamaki ki hono loto fale, ki hono kiʻi foha pea haʻu ai. Kae vivili ange pē ke foki ange kiate kimautolu ʻa e fanga tokoua naʻa mau ʻi ʻAmelika, ke foki ange ke mau nofo. Pea naʻe fai atu pē koeʻuhi ko e siʻi faingataʻa ʻi ki heʻene kiʻi fefolauʻaki naʻe ʻuhinga ai ʻa e ʻikai toe lava ange ʻa e taʻokete ko eni. Pea fai e manatu melie ko eni, lahi ʻa e ngaahi meʻa ia ke fai ki ai ʻa e talanoa. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi koeʻuhi ko e kaunanga ko eni. Naʻa ku ʻilo fakapapau ʻi he taimi lahi, he ko e ʻaho kotoa pē kuo pau pē ke fakatatangi ange ʻa e telefoni ʻa e tokoua ko eni. Ka kapau he ʻikai ke maʻu, ka ʻoku ou sio hifo naʻe lahi ʻene kiʻi missed call ange, kau taaʻi mai ki ai. Naʻe fai pē talanoa pea mo e taʻokete ko eni. Ka naʻa ne fakapapauʻi, ʻoku ou ʻilo naʻe fakapapauʻi ʻene moʻui he taimi ko ē naʻa ne ʻilo ai kuo faingataʻaʻia fakasino, naʻa ne nofo ki he ʻEiki. Fakamālō atu, taʻokete, hoʻo fakahinohino ʻa e kaunanga ko eni ki he hala totonu ʻoku totonu ke tau fou ai. Ka ʻoku ou fakamālō kiate koe ʻi hoʻo anga fakatōkilalo, pea ko e fefine angalelei ʻa e tokoua ko eni. Ko e kiʻi manatu melie fakaoli pē eni ki he taʻokete ni. Ko e taimi ko ē ʻoku faʻa tā ange ai, pea fai ʻema kiʻi faʻa talanoa, pea ʻoku ʻi ai pē kiʻi hingoa ʻoku faʻa fakatatangi ange. Pea fai ko ē ʻene tatangi ko ē telefoni, kapau te u tali mai telefoni, ʻoku ne ui mai e kiʻi hingoa ko ē ʻoku ma faʻa fakakata ʻaki. Pea ma kakata ai. Pea kapau te u tā mai, ko e meʻa tatau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku faʻa tā ange ai, pea fanafana ange leva. Mele, ʻio, fakamolemole ko hoku hingoa ko Mele Leipulu. Pea ne pehē mai, Mele, ʻoku ʻi hena e faifekau? Pea u pehē atu, ʻikai. Pea ʻehē pē pehē mai. Ko e ʻuhinga ʻeku ʻeke atu kae ʻoua te u fai atu e fakakata ko eni, ko e ʻuhinga naʻa fanongo mai e faifekau, pea ma kakata. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e taulama hao, pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai ki homau kiʻi loto fale ni. Ke ne ʻomi ai kimautolu ʻi he efiafi ko eni, ke mau ō mai ʻo feʻiloaki pea mo e taʻokete ko eni. Ko ia kāinga, ʻofa ʻi he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu pea mei he kaunanga ni. Mālō hoʻomou lava mai he efiafi ni. Koeʻuhi ko e meʻa fakaʻeiki ʻoku huki tonu he loto fale fāmili ko eni. Tau fakafetaʻi ai pē ki he ʻOtua ʻi he ʻofa kuo ne fai maʻa kitautolu ʻo fakakakato ʻa e efiafi ko eni. ʻOku pehē ʻa e kiʻi lea mo e tuʻa ʻofa atu. Mālō. name is Malakai Koniseti. I'm the son of Samiu Koniseti, Samiu Pule Koniseti, and Iolita Koniseti. I don't like standing up and talking in front of people. Excuse me for talking in English. But this lady here, she means a lot to me. Some may not know. But Vasiti, she loved me, she loved my dad, she loved my family, and she loved my mom. I remember going to Rotorua where they first stayed. And that was my fondest memories of my school holidays. My parents and I, we didn't have much growing up, but our holidays we spent with Vasiti and her family in Rotorua. And it was the best times I had. Vasiti and her family would take us in, look after us, give us love. Where I was brought up in New Zealand, there's no love. It's tough. Vasiti, she showed us love. Every time we went there, every time we went there, she always took us in like we were her kids. I don't look at Vasiti like she's my auntie. I look at her as my second mother. When my mother passed, all I had left was Vasiti, and now she's gone. But I know she's gonna be with my mum, and they're gonna be looking at us and looking after us. It's hard to be here. I don't like funerals. I hate funerals. Mahalo kuo ʻosi e maka. But I never fly from another country to a funeral. But this one I have to make. This funeral I had to make to not only show my respect, but to show my love to Vasiti. I'm a true proud Koniseti. I'm a true proud Koniseti, and Vasiti always instilled that in me. She reminded who my grandfather was and who my grandmother was. And to this day, I got nothing but love for her because she was like my second mother. She was like my mentor, and she taught me culture. She gave me culture and she gave me love and she gave me strength. I will always remember Vasiti. I will never forget her. The love that she showed my family and I. The love that Vasiti showed my family and I, words can't express. Money cannot buy. Money cannot buy the love and respect that Vasiti taught not only me, but my sister, and the support that she showed my mum. My mum I loved a lot. People here don't understand the love I had for my mum. Not only, every man in here will die for their mum. I would do more for my mum. But the love and respect Vasiti showed my mum, I will never forget. Never, ever forget. Until my feet stand on this ground, I will never forget. I love you, Vasiti, for that. Thank you very much. Why I'm here? I'm here not only to show respect to my family, but to show respect for this woman, this matriarch, this angel. She's a lot to me. I love Vasiti very much. And her family, even though I'm in Australia working a lot and I'm not here much, I guarantee you guys that my love is always here. This is where my heart belongs, in New Zealand. We come from Tonga to New Zealand, and I flew to Australia. I flew to Australia so I could get away from crime and from bad things. A lot of my school peers, they went to Europe. They went all around the world for rugby. I was destined for good things in rugby. But I chose to cut that short so I could stay close. And I tried my luck in Australia. I'm happy where I am now. I didn't represent the All Blacks. I didn't play Super 12. I didn't play their high sports. But Vasiti was always there with me. She always pushed me. She always said, "I'm gonna be a star one day." I am a star. I'm a star in what I do now. And what I do now is from my grandfather, Kailahi Koniseti. Yes, he was a great man. Some may not remember, but I remember. I remember my father talking about him. I remember my mother talking about him. And I remember Vasiti talking about him. He was a man of integrity. He was a man of respect. He was a man of honor. He was a man of hard work. And that's exactly what I have today. And I thank the Koniseti family, my last name, for making me the man I am today. And that's why I'm here. I don't like these kinds of things, but I'm here because I want to show this lady the respect. To Vasiti's family, I love you all. The offspring of Vasiti, the matriarch, I love you all. And I'm here to show respect. Even though I'm across the Tasman Sea, I'm here. And for this woman, this angel, I had to be here. My father, who I love very much, he's not a man of many words, but he does have culture. If it's one thing my father taught me, it's to always respect. Even though he's done wrong in his life, so have I. But he's always been honest and he's always been respectful. And that, from his side of the family, that I loved. I've got nothing but good to say about the Koniseti family. That's what I am. That's who I am. And for all my Konisetis out there, stand up, be proud. There's not many of us. But it's one thing I'm gonna continue and I'm gonna do, is I'm gonna continue our last name with honor, with respect, with pride. I was very young when my grandfather passed, Malakai Koniseti. My namesake, that's who I'm named after, who I love very much. We were there before he passed, before he went back to Tonga and then he passed. He had an injury on his leg, And I remember my mum and dad taking me to the hospital he was at here in New Zealand. I don't remember exactly where, but I remember he's on the hospital bed. And all he said to me was, "Malakai, when you grow up, be the best man, whatever it is you do." I played rugby, I played golf, I played tennis, and all I think about is my grandfather. And all I think about is Vāfiti's family, my family, our family. My father and I haven't had much growing up. Yeah, he's a man, so am I. Have I learned from his mistakes? Yes. Did my father make mistakes so I'm better? Yes. I love you, Dad. I don't care what anybody thinks of you. I love you. Your sister, I love. Your family, I love. I just want to settle the score straight. And I love this family, and I'm here, and I love you all. And this woman here is the reason why I'm here today. Vasiti, travel safe. Say hello to my mother. Give her a big kiss and a big hug. And don't forget Tom. You tell him I love him. And I'm sorry I wasn't here for his day. But like I said, I can't, and I don't like these kinds of events. But I had to be here for you, and I wouldn't miss it for the world. I love you, Vasiti Concept. Travel safe. Rest in peace. I love you. Pua. Before I start my talk, I'd like to say thank you, Heavenly Father, for gathering us here today. Thank you, Lord, for gathering everyone here. Thank you, family and friends, for being here tonight with us. Lena, thank you for everything. And sorry for being bubble and cleaning and making you angry. Lena, I love you. And I say these things in the name of Jesus Christ. Hello, family. I'm the oldest of Sane. My name's Olivia. Nena, I love you so much, Nena. Sorry I couldn't see you. But I know I'm your favorite. I'm gonna miss you so much. Nena's signature greeting wasn't a normal greeting, but I won't do it 'cause it's inappropriate. But everyone knows her signal was, that same signal was her love you and her hello and her goodbye. I know that she's in a better place. It'll be selfish of us to keep her here. She's pain-free. She's probably up there dancing. But we love you, Nena. If it wasn't for you, none of us would be here today. Thank you so much for all the teachings you've blessed us with. Teaching us how to be kind to everyone, how to play, how to be funny. We'll look after your siblings. You can rest now. But we love you so much, Nana, but this is all I have to say. Hi, everyone. I'm the youngest of Sane's kids. I just want to say thank you, Nana, for loving me and my siblings, even though we were pretty powerful to you. And thank you for your last words. If you still want to know, her last words to me was that I'm the number one talavou pē taha out of all my siblings. Yeah, thank you a lot. Thank you all for being here too. Ko ia pē. Hello. Hello, everyone. My name is Fuafisi. I have four kids, Angel, Jacqueline, Lexi, and Willie. And also my husband, but he'll be graduating soon. And Nana, I love you so much. Thank you for everything. We all miss you, your voice, everything. I'll miss running around and getting your oysters and everything. And thank you everyone for coming, especially my dad's family. I love you all. Mālō e lelei. I don't have much to say, but Nana was a real hustler. I always call her Sammy every time she see me. And yeah, we share the same memories. They'll tell you. Yeah, folau ā Vasiti, ʻalu ā maʻu ʻa nonga, ʻuni sima toka, tell them I said ʻofa atu. Ko ia pē, mālō, thank you for being here. ʻOfa atu. This is Tom's daughter, everyone. He's already passed. I love you, Nana. I love you straight away, Nana. Please hug, like, my dad for me. I miss you so much. Thank you. Hi, everyone. I love you, Nana. Angel said, oh, Lexi said she loves you, Nana. Good enough. Thank you. Thank you. I should have done. speech because I can see that my tokoua and my two brothers, hangē ʻoku nau kiʻi ilifia he ō mai ki he maika, so I'll make the first move and they can follow the leader. Anyways, my name is, I got the fancy name from my parents, so they named me Trisha Farrah Fawcett Cook. Movie star, yeah. Anyways, this is all my children, all eight. Same mother, same father. I have five sons, twin daughters. ʻA ia ko naua ʻoku tangutu ʻo Sipahu. And my youngest, ko e kiʻi foʻi feti ko ʻene hingoa ko Sane, named after my sister. Ko e foʻi ʻofaʻanga ia ʻemau faʻē. And as you can see, ko e McDonald mo e Kentucky. That's why she's like that. I decided on three things to talk about my mother, because it's too long, too many things to talk about. The first thing I want to talk about is my mother's condition. As the years went past with diabetes and all sorts of complications with her health, so many medications, in and out of hospital. ʻO aʻu pē ki ha taimi ʻoku ne talamai kia au kuo ʻalu pē ʻene foʻi ʻakau ia ʻe tolu, foʻi ʻakau ʻe hiva, 12. Ko e folo pē naʻa toki ō fuhu ʻi loto hoku sino, pe ko hai ʻe mālohi. That was funny things I shared with my mother. The other one, I am now a mother now, and I know and a nana to six kids, little small kids. My mother, I remember when we were small, the biggest thing she did with us, me, my sister, and my three brothers, she always gathered us on the weekends and we sleep together in the sitting room. You know, and that's something I have carried with me, with all my children, and now with my grandchildren. And it's my three sons that have children, and I see that they do the same thing with their kids, you know? It's passed down, and it just, the bond between you is unbreakable that way. And I'm sure a lot of you do the same too. The other thing I want to share with you is my mother's baking. Now, everyone here that knows my mother very well, she's very good at making the kekeʻi site, the jam roll. They always ask her to bake, but I know as time went on, she couldn't, yeah, do her hands to do her baking. But I am the gifted one. I learned how to make those things. But that's for me to pass on to my own kids. The other memory I have of my mum, too bad my dad is not here, because I wanted to say it to him as our only living parent. But anyway, so I'm gonna share with you. I never told her at the hospital because I knew that that's goodbye forever. How grateful of the sacrifices she made to move. I understand now as an adult that she gave the only place she's ever known and her family, her siblings, her father in Tonga, left them to bring us here to have a better life. And I will always be thankful, because without that move, I won't have my own family here. And I will always be grateful to you. I love you so much, Mum. Everyone keeps asking me if I'm okay. I've been the strongest of how many days until I'm standing here. Every day is the same two people that my kids ring me. But it's always my mum or my sister calling about a little something that we disagree on. And I'm gonna miss that. There's no regrets, and we've done everything we possibly can to be there for you. And I will always love you to the end of my days. Hello, everyone. My name is Eric. Love you, Nana. You're gonna carry on your memories forever, you know, through my kids, their cousins, you know. Thank you for always looking after me, my siblings, cousins. I'm never gonna forget you, Nana. Every time I used to leave work, run away from work, come home, she'll always give me lunch money, make sure that I'm eating. Never forget you, Nana. Thank you for that. Sad to see you go, but I know you're off to a better place where there's people waiting for you, and one day we'll all see you again. Love you, Nana. Thank you. Hi everyone, for you that don't know me, my name is Mark. I'm the third oldest of my mum here. Oh, I don't even know what to say. Love you, Nana. I know that you always used to say that I was the handsome one out of my siblings. One memory that I always keep close to my heart with Nana is, before I got married, there was one time I was at home, it was just me and Nana, and she called me 'cause I used to stay in the garage at the back. And she used to call me to come and peel potatoes and chuck it in the oven and eat it with butter and salt. And I remember we used to just do that, talk about life. And I remember the first day she saw my wife, which is, she's standing over there, she told me secretly, she went, "Oh, Mark, I like your girlfriend's body." And I was like, "Oh, yeah, no, that's what I like too." But yeah, deep down in my heart, Nana, I love you so much. I remember when you were at the hospital, you told me that I was your favorite one. And yeah, I think I am. But yeah, thank you guys all for coming. And yeah, I love you all. Love you, Nana. And yeah, God bless. Hi everyone, I'm the fourth oldest of my siblings here. Thank you, Nana, for everything. I remember when you used to always give me money when I was still in high school. You used to protect me when I was getting hidings from my mum. Yeah, love you, Nana. Thank you for everything. Hi everybody, my name is Sonic and I love you, Nana. Hi everyone. My name is Olivia. I remember the first time we took Nana to the hospital. I was just really I'll just finish it off for her. She was telling me her fondest memory is when we took Nana to the hospital 3 months before she passed. And then again, it was me and her that took the last walk with Nana. That's all. Thank you. Hey, my name is Tom. I love Nana so much. Thank you very much, everybody, and that's basically everybody that's not shy in my family. Thank you for coming, everyone. Oh, really? Oh, sorry, we do have one more. I'll just call all my sister-in-laws to come down here. And Becca. Talofa lava, everyone. My name is Adie, and I'm Mark's wife. First and foremost, I'd like to thank God for guiding us all here today to celebrate the beautiful life of our Nana, Mileva Siki. So we are all the partners of Nana's grandsons. Very lucky men. I first met Nana in 2021. She made me feel more than just a family that I was meeting, and I thank God for her, as I lost all my grandparents, and it felt so good to just have that grandparent love again from her. Nana, thank you. Thank you very much for your love. Thank you for your blessings. Thank you for your advice. Thank you for shaping my husband to be the man that he is today. Thank you for your advice that you've given me as a wife, as a mother. Thank you for your love that you've also shown upon my children. We thank you for all that you've done for us. We thank you for loving on us whenever we come over. Thank you for making me feel welcome into your family. I also ask that you may forgive us if we have done anything wrong towards you. But yeah, we thank you for all that you've done for us. We're gonna miss you. We're gonna miss seeing you. Gonna miss seeing you sit at the table when I walk into Mama's house and you're just sitting there with your fizzy drink, hiding all the fizzy drinks from everyone. But thank you for all that you've done for us. ʻIa manuia tele hoʻo malanga, Nana. We love you so much. That's all. That's all. Huh? Yeah, that's it. Say thank you. In the name of Jesus Christ, amen. Thank you, everybody, for coming out tonight. Love yous all. Bless yous. And in the name of Jesus Christ, amen. Hi, I'm Vasiki, Vasiko's son. Yes, their oldest son. I don't know what to say. But yeah, maybe the most appropriate thing is probably say you only have one mum. appreciate her a lot and be grateful for her. This is my fans right here. This is my Lucky's birthday thing, see? My sister? My name is Perseus. I'm Ben's oldest daughter. And I just want to say I love you, Nana, and I'm thankful for everyone being here tonight. And these are my siblings. Just wait down here. Let me talk. We'll go back together. Hello, my name is Alfie. I'm named after Mafu here, my dad's younger brother. And I just want to say, ʻofa atu always, Nana. Always remember the moments we cherish. We'll miss you forever. My name is Sky, and I miss Nana so much, and we're gonna miss her as well. Sorry, you go first. Hi everyone, my name is Capri. I didn't have much to say except we're gonna miss you, Nana, and we love you. Thank you. My name is Tom. I don't know what to say, but I have fun. I miss you, Nana. Until next time. My name is Ben. I'm the oldest of Albert's kids. I don't have much to say, but just want to say I miss you, Nana, and I love you very much. My name is Alipeti Cook. I'm the youngest of Vasiti's children. I live in Arizona, United States, and my commute here is always difficult. It's not easy. My mom's a loving mom. She's always positive. Even though times she would lie just to make it be okay. There's a beautiful plan out there. It's called the plan of salvation, which allows us to be able to return back to our Heavenly Father. She's completed her work. She's laying down this weekend at a place of rest until the resurrection. Because of Jesus Christ, our Lord and Savior, enabled us to be able to rise again because He rose. He's the only begotten Son of our Heavenly Father. Because He rose, Mom is gonna rise, and so will all of us. I'm so grateful for all my family and friends and all of you guys here in attendance. And this I leave with you in the name of Jesus Christ, amen. Uncle, tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Pea kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe ʻosi kamata ʻaki he Sētuata ʻa e lotu kamata. Pea mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko ʻetau fakatahataha mai. Koeʻuhi ko e faʻē ko ē. Kau fakahoko atu muʻa au, ko hoku hingoa ko Sela Tapuʻosi Talakai. Ko au ko e ʻofefine lahi au ʻo Vasiti, ko Vasiti foki ko e taʻahine talavou naʻe ʻuluaki maʻu hoa ki he tamai, ʻo maʻu ai tokotaha. Pea fai pē ʻena fili, pea naʻe pusiakiʻi au heʻeku kui, faʻē ʻeku tamai. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faʻē ko eni. Ko e moʻoni lahi ko ē naʻe ʻave au mahalo ko e taʻu 5 ki heʻeku faʻē, ki heʻeku faʻē tamai. ʻO ngaahi hake ai pē au ʻo fanongo pē faʻē. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ke u fuʻu feohi fēfē ai pea mo e faʻē ko eni. Kae tuku pē ke u talatalanoa atu ha ngaahi meʻa ʻa e taimi naʻa ku siʻi feohi ai pea mo e faʻē ko eni, heʻeku hiki fonua mai ki Nuʻusila ni. Naʻe lahi pē foki e taimi ʻa Vasiti ʻi ʻAmelika. Pea foki mai ʻo mau nofo fakataha ʻi Nuʻusila ni. Pea taimi lahi naʻa ku nofo ke u fai fakamaau ki he faʻē ko eni. Ka ʻoku ou sio ki he fakaofo pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e faʻē foki ko eni naʻe Siasi Uēsiliana. Pea foki mai ʻa Vasiti ki Nuʻusila ni, pea faʻa ʻalu ki he Māmonga ko e tokoua ko Saane, ko e lahi ia he fānau ʻa Vasiti. ʻOku ou loto pē ke u talanoa mahino pē, taumaiā ʻa puli ha meʻa ki he ʻOtua ʻetau fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Pea ko e foki mai ʻa Vasiti pea mei ʻAmelika, ma faʻa talanoa ka ko e pango naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Vasiti ki he lotu. Naʻe nofo ia Saane mo Pila hona Siasi Māmonga, pea lahi ʻene ʻalu ki hē. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi naʻe puke ʻa Vasiti ʻo tokoto he faʻa mahaki. Naʻa ma talanoa pea mo hoku ongo tokoua. Pea talaange, ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tau lau siasi. Tuku pē ke haʻu e Uēsiliana, tuku pē ke haʻu e Māmonga, ke fai ʻa e fakahekeheka ʻo e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou ako ha meʻa lahi heʻeku sio ki he faʻē ko eni. Taimi lahi ʻoku ma faʻa nofo ke mau talanoa, ke mau fai fakamaau ʻi he anga e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Ka ʻoku ou ako ha meʻa lahi. Tā ko e ʻOtua pē ʻoku fai fakamaau ʻiate kitautolu. Ka fika ʻi ke tonu kiate kitautolu fānau ke tau fai fakamaau. Ka ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi e meʻa kotoa. ʻOku ou fakamālō atu ki he taha kotoa pē. ʻIkai te u ʻilo ʻe langilangi pehē ʻa e kiʻi putu ʻa e faʻē ko ē. ʻIkai ke te ʻamanaki e tokolahi. Ka sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tā ko e faʻē ia ko eni, ko e faʻē ia naʻe ʻosi mateuteu pē ia. Taimi lahi naʻa ku lele ki falemahaki ʻo tokoto ʻa Vasiti. ʻOku ou faʻa fehuʻi pē ki ai, ʻoku ou pehē, Vasiti, ʻoku fēfē e moʻui ho laumālie? Pehē mai e faʻē ko eni, Sela, ʻosi mateuteu au. ʻOsi tali au ʻe Sīsū. ʻOsi mateuteu au ia. Pea u sio ʻi he pō ko eni, pea u fakapapauʻi. Faingofua e meʻa kotoa, neongo ʻemau masiva. Pea neongo ʻemau, kae faingofua e meʻa kotoa ki he putu e faʻē ko eni. Ko e meʻa ʻe taha Pea u sio ʻi he meʻa ko e ʻofa fakatautehina. Siʻenau fetāngihi. Ko ia ka nau sio mai ki he faʻē ko eni. Mo e ongo fakatautehina ʻiate kinautolu, ʻenau feʻofaʻaki. Siti, ʻoku ou tukulolo atu kiate koe. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate au ʻi he ngaahi tōnounou. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ke toka ʻi he fiemālie mo e nonga ʻa e ʻOtua. Fakamālō ki he taha kotoa pē ʻi he fale ko eni. Siʻi fānau, toko ua Vasiti, nau lava mai mei Tonga. Ko e fakahekeheka e faʻē ko eni ʻoku sio mai he ope. Siʻana fanga tokoua mei ʻAmelika. Fakamālō kiate kimoutolu. Ko ia ke tau ngāue fakataha. Fakaofo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he faʻē ko eni. Pea ko koe ʻemau moʻui. Fakamālō atu Setuata Kaumasi. Kāinga ʻofa kotoa pē tau fakataha mai ʻi he pō ko eni. Ko ia ko e faʻē ko eni. ʻOfa atu leveleva ki lea. Te u kiʻi fakatulou atu. Pea mo e fahu, pea mo e haʻa taulaʻeiki kotoa pē. Kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu ha kiʻi lea. ʻOku ou meaʻi pē ʻoku ʻikai ko ha fanga eni ke ʻuʻua ai. Ka ko e ʻuhinga ko e taha hoku ngaahi tuongaʻane ʻoku takai fala ki he ʻofefine ʻo Vasiti. Pea ʻikai ke tuku e pō ia he taʻe fai ha fakamālō ki he faʻē ko eni. ʻE Vasiti, ʻoku hounga maʻu pē ʻa e faingamālie ʻoku mau maʻu. Ko e hoʻo ʻofefine fakaʻofoʻofa naʻa ke fanauʻi mai ki he māmani ko eni. Pea hoko ia ko e fakalahi ki homau fāmili. Pea mau lau ia ko e mataʻilose ia homau fāmili. Vasiti, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki pe ko e fakahekeheka mei he fāmili ʻo Viliami Angalelei Toki. Mo e fakamālō loto houngaʻia moʻoni. Ko e ʻofefine. Ko e taimi naʻe mali mai ai ʻa Sane ki he fāmili ko eni, naʻa ku fiu hono sivisivi ko e hā ha meʻa ʻe kovi ʻa Sane. Ka ko hoku natula foki ʻoku pehē, ko hoku fanga matāpule, ko hoku ʻofaʻanga. Pea ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ke u tāufehiʻa ai mo hoku matāpule. Vasiti, fakamālō lahi atu ko hoʻo fanafana meʻa lelei ko hoʻo tama. Ko e lea he pō ni, ko e pehē, folau ua Vasiti ki he feituʻu kuo teuteu ʻe heʻetau Tamai Hēvani ke talitali ai koe ko ʻene ʻofefine. Fakamolemoleʻi ange Viliami, pehē ki homau fāmili, naʻa ʻoku ʻi ai ha tōnounou ʻe hā kiate koe, fakamolemoleʻi ange mautolu. Folau ā, pea tau kole ange ki he Tamai Hēvani ha ngaahi tāpuaki fakalangi ki he fakahekeheka ʻoku teu ke fai, tuʻa ʻofa ʻEiki. Mālō. ʻOfa lahi atu. Sei mai e tapa. ʻE pehē ki he fāfine, mo e fāmili ʻoku ʻi ai. ʻI heʻenau ʻofa lahi au. ʻOfa lahi ʻa nautolu ʻia au, ʻia Suliana mo ʻEveline mo ai. Pea talamonū pē ʻa Sāte he fāmili. Ko e langa e lea pē ʻa Veisinia Toki ia, ko e lose ko hoku loto fale. ʻI he fuofua taimi naʻe sio ai ka au ʻi hono ʻapi. Mālō hoʻomou ʻofa. Fakamālō atu heni kia moutolu hono kotoa. Tuku muʻa ke u fakamālō ki he Tamai Hēvani ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻi he fakaʻinasi ʻa homau kiʻi fāmili masiva. Mau aʻusia mai houa fakakoloa ko eni. Neongo ko e mālōlō e faʻē, tau ʻamusia Mele Vasiti Koniseti ia. Ui ia he Tamai ke ne foki ange ki hono tafaʻaki. ʻAmusia koe faʻē, kuo ke maʻu ha nonga mo ha fiemālie, kae tuku atu kimautolu ke mau faifeinga atu. Pe ko fē ha ʻaho ʻe fie ui mai Tamai Hēvani kimautolu ke mau foki atu, tau toe fetaulaki ʻi he fiefia tafaʻaki ʻetau Tamai. Tangi foki ʻa Sela ia, Sela, ko Sela ko e lahi taha ia. Tangi mo Tusa, tangi mo e fanga tuongaʻane. Ui, he naʻe ʻikai ke nau fai nautolu e loto faʻē. Mou sio mai pē moutolu kia Sāne, ʻoku fiefia pē ia mo malimali. ʻIa ʻoku ou kau au ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku mau maʻu ʻa e mahino ʻe ʻi ai e ʻaho te mau toe foki ki ʻapi ʻo fakataha fiefia mo ʻemau faʻē. Pea ʻoku ou fiemālie pē au ʻi he ui ʻoku fai mai ʻemau faʻē. Fakamālō ki he setuata, kāingalotu, kia kimoutolu hono kotoa. Siʻi tuku taimi momoko ʻuhoʻuha, ka mou siʻi meʻa mai ke tau kaungāmamahi ki heʻemau faʻē. Ko ʻemau faʻē, ko e fefine ʻofa, tatau pē ia kimautolu kātoa. ʻIkai ke filifilimānako, ʻoku ʻikai ke, ko e fefine fiefia. ʻOfa tatau pē ia kimautolu kātoa, kae lahilahi pē kia Sāne, kia Sāne Nauato. Pea toe mahulu ange e ʻofa ʻana ia ʻia Viliami, ʻUnga Angalelei Nauatoki. Ko e fesi aʻu mai ko eni ki he fakaʻosiʻosi ʻene moʻui, ʻa ia naʻe tokoto māhina tolu mei tomuʻa. Taʻefineʻeiki. Pea ko ʻene aʻu mai ki he fakaʻosiʻosi, ʻoku ou ʻeke ki ai. Ka siʻi hoko ha meʻa kia koe, te ke ʻalu ki ho foha, pe te ke ʻalu ki he konga malaʻe foʻou naʻe teuteu ʻe Viliami, tamai fineʻeiki? I'm going to my son. Te u ʻalu pē ki hoku foha ke, ko ʻene faʻē au, ka te u ʻalu pē au ki ai. Naʻa fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa faʻē, ko e anga pē ʻeke. ʻOsi pē ko ʻeku lea, lea mai faʻē kia Nane. Talangofua ki ho mali, fakaongoongo ki ai. Ne ke ʻilo ʻia Viliami, ʻoku lea, pea ʻoku ne ngala ʻo fai ngāue, ʻoku ʻikai ke lea pē noaʻia. Ko ʻene siʻi fakamālō maʻu pē, ko Viliami ne siʻi fai e fō, ko Viliami ne ngaohi hono loki, ko Viliami ʻoku siʻi kuki, lele mo ia ki falemahaki ʻo sio ki ai. ʻOfa lahi kia koe, Mum. Mālō e meʻa kotoa pē. Te u misi koe taimi ʻoku mau ō ai ʻo take away chips and chicken. Taʻu kuo ʻosi, ʻalu pē taimi mo ʻene tō lalo. Ka ko ʻene siʻi feinga pē ko ē ki he veeni ko ē ʻo siʻi tangutu ko ē he veeni ʻo tangutu ai pē ʻo ʻikai ke toe lava ia ʻo ʻalu hake ki he sea ʻo tangutu fakalelei ki ai ʻo fakaʻuli pē mo malimali mai ʻo kataʻi ʻene tangutu. Fē ngaahi memory. Fē ngaahi memory ʻa Mama. Mata malimali, ʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi te te fanongo ʻe siʻi lea ki ha taha hala. Nā, ko ʻene ʻofa, ʻofa lahi ʻa Kusi, ʻofa lahi ʻa Tema. Ko nau maheni, ko siʻi maheni ko fāmili. Se mai ko. ʻOfa lahi ʻa koe, ka siʻi teu ʻa hoʻo folau. ʻIkai ke ke ngalo ha taimi ʻa kimautolu, siʻi fanga mokopuna. Ko e fanga mokopuna, ʻoku nau ui au ko e Nena. Pea ui leva ʻe fineʻeiki ko e Big Nena. Fakahingoa pē ʻe nautolu. ʻO nau siʻi tali mo ʻenau ʻofa ki he faʻē, ki he kui. ʻOfa lahi ʻa kia koe. ʻOfa lahi ʻa kimoutolu, ke mālō hoʻomou lava mai. Ka mou toe meʻa mai pē ʻapongipongi he ʻaho. Vakai naʻa ke ʻalu pō ʻaho, vakai ke ke toe haʻu. ʻE ala te fineʻeiki ʻo lau. Mālō ʻaupito, ʻoku ou ʻofa lahi kia kimoutolu, ʻi he meʻa pē ʻoku lava ke u fai, ʻoku fai Kalaisi, ʻēmeni. Kole ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu, pea ʻaofaki atu, ʻa e malanga ni. Kae ʻatā moʻoku ke u fai ʻa e manatu ni, faʻē ko eni. Fakatulou atu Mele Vasiki Toniseti. Ko u feohi mo e faʻē ko eni ko ha faʻē moʻui fiefia. Pea ko ʻetau manatu melie foki, ke tau manatu melie ngā meʻa moʻoni. Lahi ko e meʻa kau ō mai ʻa talanoa pea meʻa ke fakaʻofa pea ongo. Ko e ʻi ha taimi ko eni pea toki ʻalu ki falemahaki. ʻOku faʻa ʻita maʻu pē ʻema fānau, mo Sāne, he taimi ʻoku ma talanoa, tamai ʻoku mau lauʻi nautolu. Pea ʻoku ma talanoa mo e ʻEiki ʻa taha pea ʻoku talaange. ʻOku ou sio foki he Facebook ʻe faʻa mamahi e mātuʻa ʻi heʻenau fānau pea talaange. ʻE Vasiki. Naʻa nai hoʻo palani naʻe fai kia Sāne, he kei teʻeki mali ʻa Sāne, tamai ko e ʻEiki. Mahino naʻa ku loto au ke maʻu ha mali lelei ʻo Sāne. Pea fakamatala ki he ʻEiki ngaahi fiemaʻu ko ē naʻe tau maʻu kia Sāne. Ka taha, ko siʻi motu pū ʻe ako ia ʻa Sāne, kau pehē pē. ʻIkai ke ʻilo e fineʻeiki ko e mali ʻo Sāne ki naʻa talanoa. Ka ʻoku ʻikai ke u sai au. Pea ʻosi mai ʻaho ia ʻe ua, ʻo e tamai fineʻeiki. ʻE Viliami, hā? Ko ʻalu atu pē. Ko e meʻa pē tokanga ki ai, ʻoku ou kole fakamolemole atu he kulia ʻa ʻoku toki manatu atu ko e mali. Ko u tala, ʻe Vasiki. ʻOku te ke tokanga koe ki ai, ko e ke vanga ʻo ke mahuʻinga meʻa ē, ke ta feohi. Ko e ta feohi tau, suiti pē meʻa kotoa. Ē? Ka ko e tau ʻeku mali atu ki he fāmili ko eni. ʻIkai ke te kei sio au ki ai ʻoku kiʻi talanoa ʻeiki. Pe kiʻi talanoa ʻoku ʻi ai hano konga ki he houʻeiki pe ʻoku ʻi ai. Pea u talaange ki ai, Vasiki, ʻoku felāveʻi mo e kau kupu. Tamai Vasiki. Ko e tamai, ko e kukui, ko e lahi taha ia ko Salesi Kupu. Pea hoko atu ko e Lavinia, pea toki fakahokohoko ki lalo. Ko u talaange. Ka ko e hā e meʻa ʻoku ke pehē ai tamai, naʻe akoʻi pē mautolu ʻe homau faʻē. Pea ko e pē homau lea, ko mautolu pē ʻoku mau ʻilo ʻa e lea fai mai kia mautolu. Pea aʻu pē kia Sāne, ʻoku ʻikai pē ke u fanongo au ki ai ʻoku talanoa ki he fāmili. Ko e meʻa ʻoku ou pehē ko e fefine anga māʻulalo eni. Pea ʻoku ʻikai pē ke teitei ʻi ai ha taimi ia ke fanongo ki ai ʻoku ne heʻaki mai ha faʻahinga meʻa ʻe taha. Fekauʻaki mo e kiʻi konga ʻoku lau ko e niʻihi kuo nau lave atu ki ha faʻahinga meʻa pehē. Ka ko ʻeku Sio ko ē he ʻofa ʻa e faʻē ko eni, ko e kiʻi tuongaʻane lahi ko Sāne. Ko ʻeku sio ko ē ki ai kei kukukuku ʻa e faʻē ko eni. Pea taimi lahi kuo hoko ʻa e feohi mo e faʻē ko eni. Pea naʻa ku ʻofa ko ē he faʻē ko eni ko e ʻuhinga he naʻa ku fou mai he meʻa pehē he faʻē. He fineʻeiki. ʻIkai ke toe kehekehe ʻa ʻeku sio he taimi lahi ki he. Kau faʻa lea pē kia Sāne, talaange fiemālie ko ē kuo ʻosi ako au mei he faʻē. Meʻa kotoa pē ʻoku ou sio ki he faʻē ko eni. ʻIkai ke faingataʻa kiate au he naʻe ʻi ai e faʻē ko eni siʻi mālōlō atu. Ka ko e tōʻonga ko eni ʻa e kau vaivai. Ko e pē ʻoku ou sio ki ai, ʻoku ou manatu leva ki siʻeku fineʻeiki. Pea, ka ko e faʻē ko eni he anga ʻemau nofo. Ko e kukuki, ko e meʻa ʻoku saiʻia e kai ʻulu ʻita. Pea ko e kukuki kotoa pē ʻoku ou talaange Sāne tā ki ai pe ʻe loloʻi, fakapako loloʻi pe ʻe keleni. Ē, ko ʻeku, hangē pē haku fakaoli pe mo haku meʻa ʻi he fai e kiʻi kuki ko ē ke kai e kiʻi kuki. Pea ʻoku ou talaange Sāne. Fai pea fula he kai e kuki he ko ʻeiki pē mo au. Ka ʻoku ou ʻofa lahi ki he faʻē ko eni, ko e ʻuhinga ko e anga ko ē ke tau maʻu hoa atu anga fāmili. ʻOku tonu ke te sio ki he faʻē ko eni ʻoku fehiʻa mai kia kita pe ko hano loto tatau, ʻofa tatau ki he faʻē ko eni he siʻi hoa e fānau. Ē, ka ko Vasi, ʻofa lahi atu kia koe, pea te u ʻaho folau, pea naʻa ku pehē au ia kuo ʻosi e lea fāmili ʻanenai, ʻoku ou toki vale he toe ʻalanga Sāne tamai, teuteu ke ta ʻalu ʻo fakahoko ʻeta manatu melie. Pea tamai Sāne, vai na ke ʻalu ʻo fakamatala meʻa ko ena naʻa mo talanoa ki ai. Ko ia ko e fakamatala atu. Ē? Ko e ʻuhinga naʻa ku mate, fai ki tahi, fai ki ʻuta, fai ki vavā, kau ʻikai pē ke ʻofa ai au. Ē, Vasi, ʻofa lahi atu kia koe, neongo ʻikai ke ke ʻofa ʻiate au, ka te ke ʻofa pē ia. Ko e tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Ko e lotu mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē. Fakatahataha mai ʻi he pō ko eni ʻo e kaungā mamahi, pea mo e fie vahevahe manatu melie, manatu ʻofa ki he taʻokete ko eni. Hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu mei muʻa ni. Ka ʻoku ou fie vahevahe atu pē ʻa e anga e tupu hake mo e taʻokete ko eni. Ko e pikinga ki he taʻokete ko eni, ʻoku lahi ʻeku fineʻeiki ʻi heʻene fineʻeiki. Ko e fineʻeiki ko Kikuku ʻAhakolo. Lahi ia, pea Siosaia Kalauta. Pea hoko ai ʻa Sione Tupola Kupu. Naʻe pekia ia, maʻu hoa ia ki Pangopango. Pea pekia ai, pea ʻoku kelekele ai. Pea ko e hoko leva ko Patiola Tuʻitimoana. Faʻē ia ʻa e pekia. Naʻa mau tutupu hake, naʻa mau fuʻu feʻofoʻofani ʻaupito ʻa e fāmili ko eni. Ko Sita Hā, ko Tēvita Fatafehi-Minoi Pulotu. Ko e anga ia, ko e fānau ia ʻa Tēvita Fatafehi Kupu. Ko e foha lahi taha ia ʻa Sālesi Kupu. Sālesi Tuʻipulotu. Ko e anga ia ʻemau. Ka ʻoku ou kiʻi fie vahevahe pē ʻo ʻikai ko e fie hā. Ka ko e tala atu pē ʻa e anga ʻema tutupu hake mo e taʻokete ko eni. Naʻa mau nofo vāofi kotoa pē ʻi Kolofoʻou. Pea mau fuʻu maheni ʻaupito. Ka ko ʻemau toki hiki fonua mai ki he fonua ni, pehē ki ʻAmelika. Ko ʻemau māvaeʻanga ia ʻo toki fai pē ha ngaahi meʻa lahi pea mau toki fakataha ki ai. Naʻe hiki fonua mai ki heni ʻeku ongomātuʻa ʻaʻaku ʻi he 1740. Naʻe maʻu ʻenau taʻu 11 he taimi ko ia. Ka naʻe taimi naʻa mau foki ai ki Tonga, foki ai ki Tonga, ka meʻa fai. Ko e ʻapi ko eni e fineʻeiki ʻa Patiola, naʻa ku lahi lata ki ai. Pea mo Malakai, naʻe kei lelei. Pea hangē ko eni ko e fanga taʻokete ko eni, ko Pilimilose mahalo naʻe ʻosi ʻi ʻAmelika ia taimi ko ia, ko e taʻokete ia ʻo Pasiki. Pea hoko ki ai ʻa Mamana. Pea Pasiki. Pea Simana. Pea Melelei, ko Sāmiu, pea mo Nive, Faʻaʻilonga, ʻiloa ʻa ʻAsika, ka toki fifita naʻe sisika. Ko e taimi lahi ʻi Tonga, faʻa lele atu ngaahi meʻa ʻoku fai. Nau ʻalu maʻu pē ki honau ʻapi, ko e ʻuhinga he naʻe faingofua kiate au e meʻa kotoa pē, naʻe hangē pē haʻate ʻalu mei ʻapi ki ʻapi. Naʻe pē meʻa te te ʻalu atu ki ai, ke maʻu, ʻoku ʻi ai pē Mamana, pea mo Nive, ʻi he ngaahi meʻa lahi ʻoku fai ʻaki mau. Ngaahi fāfua fatongia ʻi Tonga. Ko Vasiti he taimi ko ia, mahalo naʻe ʻosi ʻAmelika. Pea mei ai ki Hawaii, pea toe foki mai ki heni. Ka ko e siʻisiʻi taha au he fānau ʻa Kōki mo Pale ʻAhokovi. Pea ʻoku ou fiefia, ʻuhinga naʻe ʻi ai e taha ʻi he fānau ʻa Vasiti. ʻA eni ko ē naʻa na toki fakalea atu, ko Viliami Toki, mo Sane, maʻu hoa kia Sane. Ko Viliami Toki ia, ko e fāmili mo ia ʻoku, ia pau. Pea ʻoku ou fiefia ʻi he anga ʻa e feʻiloaki ʻa e fāmili. Neongo taʻu lahi ta ko ē ʻoku siʻi heni ʻa Vasiti, ka ʻikai ke hanga ʻo laveʻi. Pea ʻasinga ai ko e momoʻua e ngāue, pea mo toe hiki mei kolo ʻo nofo ki Pukekohe. Ka neongo ʻoku ʻikai ke fuʻu mavaemamaʻo e nofo ʻa e haʻu mei Pukekohe ki ʻŌtāhuhu ni, he ko e feituʻu eni naʻa mau fuofua hiki mai mei ai mei Uelingatoni ʻo nofo ʻŌtāhuhu. Ka ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate koe Vasiti, neongo e tōnounou ʻa e fatongia kiate koe. Naʻe tonu ke ʻi ai ʻo support mo tokoniʻi mo fānau. Mahalo ko e taimi lahi ʻoku ou fesiofaki au mo e fānau ko eni, ʻi he heka lēlue, ʻi he heka pasi, ʻoku ʻikai ke fakaʻuli. Ko e anga ia ʻeku ʻalu ngāue mo e meʻa, ʻoku ou ngāue ki North Shore. Ka ko e heka lēlue kongokongi, heka pasi, mei ai ki North Shore. Ka ʻoku ou fiefia lahi, ko e meʻa lahi ʻoku ou haʻu ai he ʻaho ni. ʻOku ou ʻofa mai ki he tākete ko eni mo ʻene fānau mo e fanga mokopuna. Pea ʻikai ke ngalo ʻiate au ʻa e anga ʻemau tutuku ʻa kei Tonga. Ko e meʻa kotoa pē ʻe fiemaʻu ʻe heʻenau faʻē, naʻe fai maʻu pē faʻē ʻo nau vahevahe atu ʻa e meʻa te mau maʻu ki he fānau ʻa Patiola. Ka ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa ʻIveni, ko e anga ʻemau nofo, ʻoku ʻikai ke mau nofo ʻo fakamaau pe ko e ʻomau moʻui vahevahe, ʻomau moʻui ʻofa ki ha taha pē, neongo pe ko ha taha ko ē ka fāmili, ka ko hai pē, ʻomau moʻui vahevahe mo mau ʻofa kiate kinautolu. Vasiti, ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito, pea u fie lau pē he ko koe naʻe fakaʻofoʻofa taha, hangē pē ko e fānau naʻe fakaʻofoʻofa kotoa pē. Ka ko e pō ni, ʻoku ou lau ko e koloa kiate au ʻeku mamata ki he fānau mo e fanga mokopuna Vasiti. Tā ko ē ʻoku tokolahi ange hoku fāmili ʻi ʻOkalani ni. Ko e taha naʻa ku ō mei Tonga, naʻa ku nofo pē mo e ongo mātuʻa ʻi Uelingatoni, mālōlō ai tangataʻeiki. Pea naʻe kotoa mau toko fitu. Ko e toko tolu ia naʻe nofo ʻi ʻAmelika, toko taha ʻi ʻAositelēlia, pea ko au pē naʻe nofo ʻi Fineʻeiki, mo hoku tuongaʻane ko Kasaloma, ka kuo ʻosi pekia atu mo ia. Ka ʻoku ou fiefia ʻaupito Vasiti he aʻu mai ki he feʻiloaki mo e lelei, ka ko e fifita eni ʻoku ke folau mai. Ko e hangē ha toe kamata foʻou ia mahalo ki he fāmili ko eni, ke fai ai e feʻiloaki mo e fanga mokopuna, mo e fānau. He ko e meʻa mahuʻinga ia he taimi ni, ʻi he toʻutupu ni, pea mo ʻetau fānau, ke nau feʻiloaki, mo nau feʻofaʻaki, mo nofo feʻofoʻofani. ʻOku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki he fānau ʻa Vasiti, kia Sane, pea neongo ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo laveʻi e ngaahi hingoa kotoa, ka ʻe toki ʻosi eni aʻu ki ʻapongipongi mo fai atu, te u ʻilo kotoa homou ngaahi hingoa mo homou fānau. Fakamālō lahi atu ʻaupito, tuku mai faingamālie ko eni, ka ʻofa pē ʻoku ʻikai ke hoko ko ha fakatuʻupakē ʻete ʻasi. Ka ko e hangē ko e lau, ko e fāmili naʻe faʻu ʻi he ʻofa. Naʻe ʻikai ke faʻu ʻaki ha koloa. Ko e fesiofaki mo e feʻiloaki ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Mo e ʻofa mai ki he taʻokete ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau, tuku faingamālie mai. Mālō ʻaupito ki he fānau. Mo tuongaʻane, Sāmiu. ʻOfa lahi atu kiate koe. Ka mo e fāmili hono kotoa, Pengekame Lelei. Neongo ʻikai ke ʻi heni kotoa hotau fuʻu fāmili, ʻa ia ko ʻeku lau fāmili ʻi heʻetau kui. Ka hangē ko e ʻoku fakaʻofoʻofa ange ʻetau fai pē ʻetautolu e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Mo fiemālie ai. Pea fakafiefia ʻetau feohi ʻi he momeniti ko eni. Mālō ʻaupito Faifekau. ʻOfa lahi atu mo e tuʻa ʻofa atu kia moutolu kotoa. Te u kole ke u hūfanga ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae tā mo kita faingamālie ko eni. Ke fai ha kiʻi manatu melie ki he taʻahine ko eni. Vasiti ko eni. ʻI he fuofua haʻu ko ē ʻa Vasiti ki Nuʻu Sila ni ka mo e fāmili. Ko e tui ko au ko e fie taha pea mo Vasiti. Ko e manatuʻi ko e kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi ʻa Vasiti ai pē. Mahalo naʻe taʻu 2. Ko e tamai ko eni ʻa Sānisi mo meʻa. Lahi ʻa Tonu. Siʻisiʻi. Taha ia Tonu. Ko ia naʻe maʻu ko. Ko Vasiti, ʻi he ʻiloʻi fakapapau ʻi heʻeku moʻui pea mo hoku loto. Fuofua taimi naʻe haʻu ai ʻi Tonga pea u feohi mo ia. Naʻe teʻeki ke mau fanongo. Ka naʻe hangē pē ʻa Siti kiate au, haku tokoua moʻona, pea mo e niʻihi fānau. Ko Vasiti, ko e fefine angalelei. Ko Vasiti, ko e fefine talavou. Ka ko Vasiti ko e fefine moʻui fiefia. Pea fakaʻaho he taimi lahi naʻa ku feohi mo ia. ʻOku ou manatu, siʻi taimi naʻe tokoto ʻa Siti ʻi falemahaki, ʻo lele mai ki Wellington. Tangi ʻa Nana, ko Siti ʻi falemahaki, ko e tuku ia kotoa tau hā. Ko e manatu ki he fuofua taimi naʻa ku maheni ai kia Vasiti. Siti, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Kuo ke hola pea kuo ke pulia. ʻA ia ʻoku ou tui mo ʻeku ʻiloʻi fakapapau. ʻOsi lea mai pea mane. Ka ʻoku ou ʻiloʻi pē hoʻo fānau kotoa. Ko e faʻē au hono ua kiate kinautolu. Ko ke ʻalu pē Siti he ʻikai ngalo. Hoʻo fānau pea mo e fanga mokopuna ʻiate au. He fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Fiti, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe ʻi he meʻa kotoa. ʻEta feohi, ʻeta ngaahi talanoa. Pea ʻoku ou manatu ko e taimi ko ē ʻoku fanga ngaahi kekeʻi sipeasi. Ko e taimi ʻoku fai kekeʻi sipeasi. ʻOku foʻi ke fanga kiʻi keke ko ē. Ko e ngaahi keke ko ē ʻa Sipi. Ko e fō lahi atu. Ko e teʻeki pē ke te foʻi meʻa ʻe taha kuo te ʻosi fī. Naʻe pehē ʻa e kekeʻi sipeasi. Pea mo ʻene ngaahi taʻu pai. Mo ʻene tokanga ki he ngaahi ʻai meʻakai ki he fānau. Ka ʻi he ʻaho ni Sipi, kuo ke puli koe pea ke ʻalu, ʻikai ngalo ʻiate au. Fofonga malimali he taimi kotoa pē. Mo faʻa lea talamai kiate au. Vili lotu mai maʻau. ʻOku ou manatu pē ʻi falemahaki. He mavasi. Fai haʻatau lotu. Pea u lotu, pea mau toe ʻalu. Fai haʻatau lotu. Ke fai lotu ko lotu Sipi. Sipi, naʻa ku ʻiloʻi pē ʻe au, pea naʻa ku ongoʻi pē ʻe au. ʻOku ke tali ʻa e ʻEiki ʻi hoʻo moʻui, ʻi hoʻo fononga ʻi he māmani. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Sipi. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA e ʻulungaanga kotoa pē, ʻi he taimi naʻa ta feohi ai. ʻI he taimi lahi. Ka ke ʻalu ā pea ʻoku ou salute atu kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOfa lahi atu kiate koe, ko ia pē, mālō. Mālō, mālō. Kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻilo pē kuo mou fiemālie. Ko ʻetau fānau ʻe limiloto kuo mou feia. Ka ʻoku ʻikai ke u toe loto au ke hanga ʻo ueʻi ʻa e māfana ko ia. He ʻoku ou ʻilo ʻoku tukuloto e fanga mokopuna ka maʻa e fānau. ʻA e ʻofa pea mo e fufū ʻa e faʻē ko ia. Ke tau ʻaʻau kitautolu he pō ni, he ʻaho ia. ʻOku ʻikai ke u loto ke ueʻi. Kuo tau e langi e feohi e fāmili. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi. ʻE ʻulumotuʻa, ʻikai ko ia pē, kuo pule taimi e fale ni. Ka ʻoku ou fakamolemole atu ai. Telia naʻa ku uesia ʻa e feohi māfana ʻoku tau fai fāmili. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ai. Pele Vasiti, ko e sete ʻoku ou talamonū fakataha atu mo hoʻo fānau. Mahalo motuʻa, fanga mokopuna, pehē ki he fahu. Muʻomuʻa atu. ʻApi ʻetau tamai. ʻE tau ʻetau lelei kuo ke lavaʻi fakapuepue. Mau tangi ʻa loʻimata ko e manatu ʻofa ki ho ʻulungaanga. ʻOfa pehē ʻa e faʻē fita. ʻOku pehē e talamonū mo e ʻofa atu kiate koe. Folofola heni te tau hema tuku ai. 549 himi. Kehe ke u ofi pē kiate koe. Ko ʻeku holi he potoʻi. Neongo ko e hala fou he faingataʻa. Ha meʻa pē te u lava. Tuʻu maʻu ai koe. Lau Leviʻanga ʻi he taimi muʻa. ʻOku ʻikai ha lafi ʻe faingofua. ʻA ia ʻi ha ofi mai ko e ofi ki he ʻapi. Kehe ke u lave ai kiate koe. Kole fakamolemole mo toki hifo mai pē fakaʻosi. Lau ko e loto mā ʻi siokau, ki ho fofonga naʻa loto tatau. ʻE Sīsū ngāue mai ke u tafe sino vai. ʻO ofiofi ai kiate koe. Lau ʻoku takitaha hono kolosi, pea mo hono hala ke fakaofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie, kehe ke u ofi pē kiate koe. ʻEiki, mau fakamālō atu. Tā pea mo e ʻulumotuʻa, Tamai Pahu, fānau paea, mai fakamokopuna ʻEiki. Mau tala loto fiefia, he kuo hā ho Laumālie homau feohiʻanga ni. Ke tala mai e loto ʻa e faʻē fita ni. Pea mau koloaʻia ai. ʻAfio taulalo ʻa e ʻAfiona. Ke tokoni mai. ʻOmi ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻInasi ʻa e ʻulumotuʻa. Maʻa e fānau paea. Samiuna mo e toenga e fāmili. Tuku ʻemau lave monū kotoa ʻe. Kelesi ʻo e faʻē ko eni. Mau fakafoki kotoa atu e langilangiʻia mo e ngeia. Kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku loto mai ʻa homau ʻaloʻofa. Loto fale ʻo e ʻulumotuʻa. Mo kimautolu kotoa pē ʻo na heli. Kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu atu, kātaki setuata. Tapu ki he meʻa fakaʻi-toka. Tapu atu Samiu. Mai hoa e faifekau, meʻa lelei. Pea ki he fānau paea. Ko kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ki he failotu ʻuluaki ʻo e meʻa fakaʻeiki he pō ko eni. ʻOku ou ʻamanaki ke ne fai ha fakafounga ʻa e failotu ʻo e pō ko eni. Kātaki setuata. ʻAho ne folau hola ai e kaunanga ko eni. Naʻa mau loto siʻi. Mole ʻamanaki. He naʻe fai feohi pea mo e pekia. Ko e meʻa mai pea mo e koloa folofola ʻo e pō ko eni. ʻO lilingi e funga faʻimata. Ke holoholo ai homau loʻimata. Fakalotolahiʻi ai kimautolu ko e kiʻi fānau paea. ʻI he efiafi ko eni, mau loto lahi. Mau tali ʻa e ui kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e faʻē ko eni. Kātaki setuata, fakamālō lahi atu. ʻI he taimi ko eni kuo ke lava mai ai pea mo e kāingalotu. Fakamālō lahi atu. ʻOku ki he taimi ko ia, ʻa maʻa e fāmili he efiafi ko eni. Koloa, ka ko ha koloa ʻa e folofola kuo ke lava mai mo ia he efiafi ni. ʻO fakalotolahiʻi ʻaki e fāmili. Pea mo e fānau he efiafi ko eni. Tauange pē ke Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻAtu ivi, ʻatu kelesi maʻau. Fua ʻaki e fatongia, kuo fai ki ai e pole moʻui. Ke tauhi ʻa e kakai ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau fanongonongo ki ʻapongipongi, ko e fitu. Ko e anga ʻetau failotu eni ʻapongipongi. ʻOku haʻu e Siasi Māmonga, ʻoku nau ʻanautolu ia ʻapongipongi. ʻE toki tala e fakamoʻoni ki he Tokonaki. ʻE lava ʻetau fatongia he efiafi ko eni. Ko e pē meʻa ʻoku tau ʻi hala hē. Ko e pē ko e pate taha mo ai. Lava atu pē ʻo toʻo atu ha kiʻi foʻi milimili ʻo fakamāmālō. Ka mai fatongia ki ʻapongipongi. Leva malanga tau atu. ʻAlu mo kalasi. Ko e kiʻi fakalea atu. Fiha hoʻo kiʻi meʻa. Ko e fiha hoʻo kiʻi faitā TV.